Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagaimana keadaan kalian? Semoga kalian selalu diberikan kesehatan dan juga kebahagiaan ya. Dan aku ucapkan selamat berjumpa untuk sahabat-sahabat kita yang baru saja bergabung dengan channel ini. Nah guys, hari ini kita akan mereaksi salah satu video requestan dari sahabat kita ya. Video ini judulnya adalah Azlan dan The Typewriter, jangan khianati aku. Nah ini adalah salah satu ajang perlombaan ya, perlombaan yang ada di Malaysia mungkin ya, karena aku nggak terlalu tahu sih. Ini adalah salah satu video rekomendasi dari kamu ya. Nah, gimana keseruan videonya? Kita langsung saja react sama-sama videonya. Tapi pastikan untuk kalian yang baru saja bergabung dengan channel ini, boleh dong bantu channel ini supaya bisa berkembang dengan cara klik tombol subscribe-nya, aktifkan notifikasi tombol lonceng supaya kalian gak ketinggalan ketika aku update video terbaru dari channel ini guys. Karena subscribe itu gratis ya. Oke, kita langsung saja react sama-sama videonya. Let's go. Yang memilih aku ada dirimu. Jika benar itu jangan khianati. Berjanji padaku, percaya selalu. Sepertinya ini akan menjadi sesuatu yang akan menghibur ya guys ya. Wah, ini apa backgroundnya nih ya? Backgroundnya kayak di luar angkasa guys. Wow. Oh, gila. Keren ya guys ya. Oh ya, aku kayak pernah lihat gitu ya. Di mana tapi ya? Oh, ini orangnya nih. Ini nggak tahu nih siapa nih namanya ya. Yang tahu seperti biasa kalian boleh komen aja di bawah ini guys. Aku menanti bayangmu ini. Oh, ini judul lagunya nih, Jangan Khianati Aku, penyanyi. Oh, Azlan. Oh, dan The Typewriter ya. Kayaknya ini kok kolaborasi ya. Andai engkau nyata dalam mimpi, aku rasa resah bila kau tiada. Hatimu mengubah sejuta rasa pedih. Yang memilih aku adalah dirimu. Oh. Jika benar itu jangan. Aku kayak pernah denger nih lagunya guys. Nadanya tinggi guys. Mereka berkata, asal jangan pernah engkau hianati. Berjanji padaku, percaya selalu. Aku kalau nyanyi kayak gitu kayak serak banget ya. Bagaikan mentari jingga menghiasi cahaya kamarmu. Aku pun juga seperti rembulan menemani. Bentar, tadi yang pertanyaannya tadi kok ada background anak kecil ya? Apakah anak kecil itu jadi salah satu apa sih peserta ya di ajang perlombaan ini, kejuaraan ini, ataukah cuman hanya sekedar backgroundnya saja guys? Di saat malammu ku
mengubah sejuta rasa pedih. Ah. Yang memilih aku adalah dirimu. Jika benar itu jangan hianati. Berjanji padaku, percaya selalu. Biarkan semua Lagunya keren guys. asal jangan pernah engkau Hianati. Berjanji padaku, percaya selalu. Yang memilih aku adalah dirimu. Jika benar itu jangan hianati. Sih guys. Berjanji padaku, percaya selalu. Yang memilih aku adalah dirimu. Oh. Ini berat banget guys caranya ya. Wow, ini lagunya keren banget guys. Dan kayaknya aku pernah dengar lagu ini guys, tapi ini nggak tahu ini penyanyi aslinya siapa ataukah bagaimana ya. Tapi yang aku lihat dari videonya ini keren banget guys ya. Terima kasih buat kamu ya yang udah merekomendasikan video ini ya. Oh, ini lagunya keren banget guys. Cuman yang aku nggak habis pikir itu tadi ada background anak kecil, dan yang aku pikirkan adalah si anak kecilnya itu akan nyanyi guys di panggung itu. Ternyata enggak ya, ataukah itu hanya sebagai background saja ya, ataupun apa ya, aku nggak tahu ini ya. Ini adalah video pertama reaction aku melihat videonya Azlan ya. Wah, ini adalah salah satu ajang kejuaraan sih katanya, kayak gitu sih. Ini adalah satu ajang kejuaraan, dan menurut aku lagunya mulai dari penyanyiannya si Azlan ini ya, mungkin ya ini keren banget sih guys. Wah, suaranya tinggi banget guys. Cuman karena aku pribadi ya, suara kalau kayak gitu sih susah banget guys. Suara aku kayak mentok di sini nih, di tenggorokan ya. Kalau nyanyi kayak gitu kayaknya agak sedikit susah ya. Nggak tahu nih kalau misalkan aku belajar ya, diolah lagi suara aku ataukah bisa menandingi si Azlan ini ya. Nah guys, mungkin itu saja video reaction kita hari ini. Semoga kalian suka dengan video ini. Kalau kalian suka, kalian boleh share saja video ini sebanyak-banyaknya. Dan kalau kalian nggak suka, kalian boleh skip aja ya. Terima kasih untuk kalian yang sudah stay tune di video aku, dan selamat berjumpa kembali di video aku di video reaction aku selanjutnya guys. Bye bye.